Гъалгъатиссар МахӀачкъала. Студиялуву микрофондал лучӀабурана Сапижат ГӀумарова. Режиссёрунал пультӀра чӀабур Светлана Саидгьусейнова. Бусрай бургьуцӀусса хавар ду, цал кутӀану миву бумуния. Дагъусттан Республикалул Халкьунал Мажлисрал Президиумрал заседаниялий гаккан бунни ирглийсса сессиялий ххалбигьинсса масалартту. Дагъусттан Республикалул Бакчи Владимир Васильев ва УхсавнирхӀ Кавказрал федерал округрайсса Росатомнал президентнал цинярдагу ихтияр дашалсса вакил Олег Белавенцев даврил арххилий Къизлярдан бивунни. МахӀачкъала ккалли бунни Аьрасатнал шагьрурдаву экологиялул чулуха ялахь хьарамур шагьруну. Дуниялул хавар ду. Оттивеннуя ва цайминнуяту гьар тагьарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул Халкьунал Мажлисрал Президиумрал заседаниялий гаккан бунни ирглийсса сессиялий ххалбигьинсса масалартту. Сессия тӀайла букканса кьинину гаккан дунни ноябрьданал зувинни. КьинилуллуЛ повесткалий бивхьуну бия кьуния мявя масала. Заседаниялул дайтихьулий Хизри Шихсаидовалул барт чауни миллатирттал арардал ва диндалул комитетрал председатель МахӀаммадкьади ХӀасанов увсса кьинилущал ва дуллунни мунан цӀанихсса сят. Сессия байбихьинтӀий бур аьдатравун дасса депутаттурал разминкалия. Ххалбигьинсса масаларттав гаккан бунни республикалул прокурор итлатисса чӀумал Халкьунал Мажлисращал маслихӀат буллан аьркинсса даханнашиннарду Конституциялуву даврил. Мукун маккилчин дурккун кьамулдан гаккан дурну дур хъуслияйсса налогру датӀавриву закондалул 100-чинсса статьялуву даханнашиннагу дурну. Бюджет сакин баврил закондалул хӀакъираву Хизри Шихсаидовалул чӀурчӀав дунни гьарисагу райондалул ва шагьрулдал бюджет кьамул буллалисса чӀумал циняннангу чӀарачӀисса куццуйрдан аьркинщиву му даву. Сессиялий ххалбигьинсса агьамур масалану гаккан бунни Яруннанисса 2017 кушинал ва 2019-ку, 2020 кушиннардийсса бюджетрал кьамул баву ва мийрашиннардий медициналул страхованиялунсса арцугу. Микунра чӀурчӀав дунни налогру датӀаврину бюджетравун дучӀандан бивхъущиву 229 миллион къуруш арцу. Мунил хӀакъираву ихтилат бунни Хизри Шихсаидовалул кӀицӀвалгунни хӀукуматрал луртану ккалисса арцу промышленность хьхьичӀунмай баврихъ дуругандан аьркинщиву. Му бахъассагу сукку бунни шагьрурдал администрациярдал штатру пурщ лавхъсса бущиву ва аьмну чиновниктуран харж буллай бущиву 560 миллион къуруш арцул ва микӀсса чӀявусса зузалтрал дуллалисса даврил мянпарщиву чӀалай дахъащиву. Мукунна сессиялий ялагу ххалбигьин гаккан бунни Яруннанисса шинал приватизациялул масалагу. Яруннанисса шинал 17 объектру дурну приватизациядан гаккан дурсса ва муния биянсса хер бикӀантӀий бур 110 миллион къуруш арцул. Мукунна счётрал палаталулдан аьркинсса 17 даву ххалдигьаврил масалагу. Му бахъассагу Избербаш шагьрулул майишат ва багьу-бизу хьхьичӀунмай баврил масалагу ххалбигьинтӀий бур. Аьрасатнал президентнал цинярдагу ихтияр дашалсса вакилнал аппаратрал хъунама федерал инспекторну итунни Алексей Горлов. Уттигу му къуллугърай уссия Василий Колесников. Алексей Горлов тӀурча зийвиксар махчанщив дурчӀаврил органнаву Дагъусттаннал даврил арххилий увкӀунуну ва Ухсавнал федерал округрайсса Аьрасатнал Федерациялул президентнал вакил Олег Белавенцевлул республикалул бакӀ дургьуминнан гаккан унни региондалийсса цӀусса хъунама федерал инспектор Алексей Горлов. Мунал чӀурчӀав дунни ва къуллугърай итаннин Горлов къуллугъ буллай икӀщиву Дагъусттан Республикалул махчанщив дурчӀаврил федерал къуллугърал органнаву. Ва мунан вихчӀин кӀулщиву региондалийсса цӀуцӀикӀанттурду. На дагдарцӀун ура республикалул бакӀчинащал цачӀунуминнал щаллу буллантӀишиври республикалул хьхьичӀ бавцӀусса цинявппагу масалартту увкӀунни Белавенцевлул. Уттинин му къуллугърай зийвиксса Василий Колесниковлун тапшур дунни дакӀмарцӀну цала къуллугъ биттур буллалуврихлу Аьрасатнал Федерациялул президентнал администрациялул чулухасса хӀукуматрал грамота. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал къуллугъ биттур буллалисса Владимир Васильевлулгу Василий Колесниковлух баршаллагьрал махъру кунни цала къуллугърал бурж дакӀмарцӀну биттур баврихлу. Аьрасатнал Федерациялул президентнал Ухсавнил Кавказрайсса вакил Олег Белавенцевлущал Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржру чӀумуйну биттур буллалисса Владимир Васильевлущал даврил арххилий бивунни Къизлярдал агьамур азарханалин. Микуминнал ихтилат бунни азарханалул зузалтращал. Полпреднал медициналул зузалтрахъ цӀувхунни харжрай разуну бурив бахъарив куну. Азарханалул хъунама хӀакин Ибрагьим Алиевлул кӀицӀ бунни медициналул зузалал ххуйну дуллалисса даврихлу харж ялун ххибайщивугу. Олег Белавенцевлул ялагу цӀухху бусу бунни аьркинсса дарурттал дузалшиннарая къашашалтрансса дукеялул даражалия. Ибрагьим Алиевлул кӀицӀ бунни цӀанасса чӀумал азарханалий зунсса хӀакинтал биял хъанай бахъащиву. Олег Белавенцевлул чӀурчӀав бунни азарханалин чара бахъа жагьилсса специалисттал кӀунгу буллан аьркинщивугу. Къизлярдайва Владимир Васильев ва Олег Белавенцев бивунни ОАО «Концерн КЕМЗ» РЕН-гу. Заводрал генерал-директор Ибрагьим Агьмадовлущал, хъамалурал ххал бунни цехру мукун макӀулхьунни чӀиливмур авиациялул самолётру дулалисса кьяйдалущал. Региондал улкӀайлучиннан ва полпреднан гаккан дунни Москвалул авиациялул институтрал проектрайн бувну дурсса куклусса мукьва кӀану бусса самолёт Ма-2091. Ибрагьим Агьмадовлул чӀурчӀав дунни, му проектра хазив бущи 90 специалистал. Планалин бувну ккемзрал мукунсса мукьра самолёт, ита дакьинсса умудрай бущиву. Олег Белавенцевлул цалва щулухъаххи бунни Дагъусттаннал ва Ухсавнил Кавказрал федерал округрал цӀаний ккемз куннасса предприятиярду ххуйсса даражалий зуншиврул чӀарав бацӀан кумакӀ буллан аркинсар куну. Жува цинаннал цачӀу ххалбан аркинсар Арасатнавугу. Мунил кьатӀувгу ккемзрал предприятие лавайсса даражалий дикӀантӀишиву. Хӏукуматрал щулухъа цукунсса кумакӀ бан аркинсарив. Зу бихьусса умудру ххуйсса бур. Жу зун кумакӀ банну куну ххи бунни. Хъирив хъуннисса хъамал бивунни Къизлярдал чахирдай заводрайн ва дарман тӀисса дикӀул ва накӀлияй кьайкьуйдайсса «Къизляр агрокомплексрайнгу». «Мир сквозь танец» тӀисса концертра «Лезгинка» Дагъусттаннал пачалихърал академический ансамбльданул гаккан дувантӀи дур «ЦӀусса Горский» тӀисса къавтӀаву. Концерт тӀайл дуккантӀи дур ноябрдал 26-нни, 27-нни Гӏурусснал театрданаву. Концертра ялагу гьурттухьунтӀи дур пачалихърал халкьуннал дянивсса Душшиврул ордендалул академический ансамбль «Алан». «Лезгинкалул» директор Джамбулат Мяхӏяммадовлул кӀицӀ бунни, концертрайн увкӀусса гьарца хъамалучиннуща бихъантӀишиву кӀирагу ансамбльданул хореографиярун хъунмасса кьимат бищун. «Рейтер» агентстволул буслай бур, Ниццалул аэропортрайн низам дурччай органнал зузалтрал угьушиву Арасатнал ишбажаранчи, Совет Федерациялул шарик Сулейман Керимов. Му ацӀан аврилсса вавну Франциянал щулухъа муьнал гаккан дунни налул кӀирттал щулухъасса бувчӀи къабувчӀавуртӀу. ЦӀанасса чӀумал тихсса жувлла вакилтал ихтилатру буллай бур кӀантӀул властирдайщал. СенаторначӀасса дипломатнал паспорт гума кумакӀ бувну бакъар, му ацӀан уллалини. Сайки му паспорт бусса инсан ацӀан къайссар. Сулейман Керимов Дагъусттан Республикалул щулухъасса сенатор, меценат, ишбажаранчи, чӀарав алцӀуссар жувла республикалий щалу дуллалисса багьбизулул щулухъасса проектрал. Наннисса шинал хӀасиллайн бувну Мяхӏячкъала шагьру бур Арасатнал шагьрурдаву экологиялул щулухъа махъва махъсса кӀантӀурдай. Рейтингравун бувххунни турщ-турщвун азарунил виччусса инсантал айлапар хъанахъисса туршлий шанма шагьру. Арасатнал тӀабиат дурччаврул министр Сергей Донскойл чӀурчӀав дунни, Арасатнал агьалиннал экологиялул щулухуннайсса къулагъас махъсса шинаррий хъун хъанай душиву. Экологиялий щулухъа хӀухьичӀунсса шагьрурну гаккан бунни Набережные Челны, кӀилчинмур кӀантӀурдай Къазан ва шамурчинмур кӀантӀурдай Воронеж. Хъинну кьурчӀисса ишну хъанай бур жуламур хъун шагьру Мяхӏячкъала махъва махъмур кӀантӀурдай бушиву. Утти кутӀану спортрая. Ряхва цалчинсса ва кӀива шамурчинсса кӀантӀурдула усунни Дагъусттаннал дартӀу командалул вакилтурал Москвалив тӀайла дурксса грэпплинг спортрал журалул Арасатнал кубокрал бяс чӀалланаву. Хувхьусса спортсментал уграт хъанай бур «Агат» клубраву тренер Мурад АбдуллаевлучӀа. Жу буссарду цӀусса хабарду, жу буссар.